Warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sofi. Iya bang. Ada ketenangan sedikit Pak, jangan di pinggiran kayak gini. Hah? Saya demennya di pinggir-pinggir. Demennya di pinggir-pinggir ya. Iya ini di depan ciri-ciri kita udah banyak banget ya. Abang-abang itu Bang Haji, Bang Tamang, Bang Tirta, sama Bang Haji Sabil. Iya, yang udah mempersiapkan Dewan Juri Lomba Volley. Oh gitu bang. Iya. Pak, tapi ini acara-acara apa yang Pak? Biar Pak sedikit tahu. Apa ya bang? Ini Pak, acaranya Pak, pagelaran seni budaya Betawi berbasis komunitas. Oh begitu. Iya, dari DKI Jakarta, khususnya yang diselenggarakan oleh warga keluarga besar dari Rampas Silat diselenggarakan dan disponsori oleh ada dari Indonesia Power, ada dari Sikumbang, ada dari Jarum Super, KAI, dan Blue Sky Hotel kok. Banyak juga ya bang ya? Banyak juga. Kok kita mau titip pesan satu lagi nih Pok. Apa tuh bang? Buat khusus warga Petamburan, ya. Kita mau pesan satu. Apa? Kita mau titip pesan nih. Tadi panitia udah sedikit cukup agak repot. Iya. Terkait mengenai sampah Pok. Oh gitu. Iya nggak? Iya, kita udah disediain ya bang ya? Udah disediain Tempat juga. sampahnya Tempat-tempat juga. sampah udah ada di pojok-pojok kok. Udah disiapin di kantong-kantong plastik Iya, hitam. kerjasamanya aja ya bang ya? Kita minta tolong kerjasamanya karena bagus baiknya nih acara tergantung sama kita sendiri juga nih Betul, Pok. betul. Ya, kalau pakai pantun begini Pok. Pergi ke Ciawi membeli soto. Cakep. Jangan lupa ajak pasangan. Orang Betawi kudu jadi contoh. Jangan buang sampai sembarangan. Iya. Ya langsung aja kita tarikin lagu kok. Ayo di sini. Di ujung. Pok dari mami, apa boleh bang bertanya? Sudah dikiranya satu jalan besar. Bertanya. Sudi kiranya. Warga perkampungan dari ujung sono ke ujung sono, kalau kita hitungin ada dari 2000 orang. Orang itu? Nah, Orang. Gua pakai nanya lagi. Ya orang kok. Kayak orang. Kok, Apa, Bang? Tegur lagi warga Petamburan bagaimana kok? Coba. Iya, negara bagaimana, Bang? Ah, coba tanya warga Petamburan apa kabar? Iya. Warga Petamburan gimana kabar? Baik, Bang. Coba sama lu, Bang. Ini warga kayaknya rada sensitif kalau giliran gue cuma tiga orang. Ya. Petamburan bagaimana kabarnya? Nah, Oh, aku juga loh, Bang. Alhamdulillah. Punya senjata namanya kampak. Cakep. Petik nanas kudu dipotong. Iya, Bang. Ini kalau warga Petamburan pada kompak, ntar tugu Monas bisa kita gotong. Astagfirullah. Pak, mengingatkan waktu juga sangat terbatas terkait dengan lomba koreografi. Ini kita masih ada satu lagi kok penyanyi yang Iya, Bang. Iya, penyanyi dari si Kumbang Gambang Kromong, iya nggak? Iya. Langsung aja kita panggil Mpok Uci. Iya. Iya, buat Pak Uci. Iya, selamat datang buat Mpok Uci yang moto, yang cakep, yang demplon, yang cakepnya kagak habis-habis pagi siang sore malam. Enggak, bentar dulu. Assalamualaikum, Bapak. Lah, waalaikumsalam. Ah, ya Allah, enak bener lihat ke depan, gagah-gagah. Lah iya dong, jaware, mana ada jaware yang level. Bentar. Lo habis makan apa? Bacotnya lancar bener. Biasa gaang 3 biji. Masya Allah. Emang begitu makannya? Iya, makan gaang, ikan kita makan gaang aja gacor. Nah, tadi penyanyi siapa itu cakep bener? Hah? Tadi penyanyi siapa cakep bener? Biasa, Siapa? itu artis cabutan. Lu pakai banyak nanya. Jangan gitu lah. Ini gua mau nyanyi sendiri apa ditemenin? Ah, empok nyanyi sendiri boleh, ditemenin juga boleh. Cuman berhubung karena suaranya saya lagi rada-rada bindeng, jadi empok nyanyi sendiri. Oh, ikan kali bindeng. Itu ikan bandeng. Apa elah? Pok, Apa, Bang? Empok sapa dulu nih, Pok, warga Petamburan yang kemarin akan mengadakan lomba koreografi silat tuh, Pok. Benar banget deh, buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya kita hibur juga dengan arah Ida Marima Gambang juga buat yang baru datang nih, Bang, yang buat ikut festival juga, silakan daftar ada di depan ya enggak? Meja registrasi ada di depan sana. Persiapan yang belum daftar silakan daftar terlebih dahulu. Benar. Iya nggak, Pok? Bagaimana, Pok? Udah siap lagunya? Siap dong. Ayo dong kalau kayak begitu, langsung aja kita sambut. Si Kumbang, Bambang, Kromong. Ini dia si Jali-Jali, sayang disayang, lagunya enak, merdu sekali. Ini dia si Jali-Jali, sayang disayang, lagunya enak, merdu sekali. Capek sedikit, tidak peduli sayang. Capek sedikit, tidak peduli, asalkan kau senang di Sayang di tengah, jatuh di posisi gambar. Layang-layang, terbang melayang. Sayang di sayang, jatuh di posisi gambar. Siapa yang bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Jalilah jali dari Cikini, jali dari Cikini. Saya bernyanyi sampai di sini. Alhamdulillah kok. Kenapa ini? Mata sampai sayup-sayup di sebelah panggung. Rasanya pengen nebak aja kalau denger Mpok nyanyi. Oh, ngantuk. Ini lagi ya, Pak. Buat warga Petamburan, ya, wabil khusus yang tadi masalah terkait mengenai sampah kok. Ah, benar banget. Tuh ayah lihat udah ada sampahnya ya, Bang ya. Sampahnya udah ada, semuanya udah ada, udah lengkap ya, Pok. Benar. Nah, jadi kita kudu jaga kebersihan, Bang. Benar kok, jaga kebersihan, karena kebersihan itu sebagian dari iman. Benar kok. Iya, Pok. Kita ucapin selamat buat adik-adik, selamat bertanding kita ucapin ya, Pok. Benar banget, dan dipersilakan untuk mempersiapkan diri ya, Bang ya. Disilakan untuk mempersiapkan diri. Jadi pesan saya satu kok, pakai pantun. Apa itu, Bang? Silaturahmi jangan cuma lebaran. Nah tuh. Kalau perlu tiap hari penuh dengan kesadaran. Cakep. Kalah menang bukan jadi ukuran. Yang penting kita bisa jalin persaudaraan. Nah, itu dia, Bang. Benar, Bang. Jadi sekali lagi kita ucapin selamat buat adik-adik kita yang akan bertanding. Begitu aja ya, Pak ya. Begitu aja. Satu pesan penutup dari Gambang Kromong Sikumbang nih, Pak. Apa itu, Bang? Lewat kuburan takut ame hantu. Kenapa itu? Lewat sawah takut ular belang. Lah, hiburan adanya sewaktu-waktu. Jadi ngapain buru-buru pulang? Iya, kita kembalikan ke Bung Kenzi. Benar banget, Bang. Terima kasih. Ya, mohon kalau yang tidak berkepentingan dari luar diri untuk saham keadilan, kecuali anaknya yang lagi minta jajan, pasti dah tuh anak jajan. Ah. Jangan salah. Biar bisa jajan banyak. Sound siap? Sound siap, Sound. Oke. Oke. Tunggu. Sound oke? Baik, kalau semuanya sudah konsep, kita akan hadirkan peserta kita pertama, yaitu PSMMA Muslim Marital Art kelompok A yang dikepalai oleh Bang Adit. Mana pesertanya? Jadi sekalian, Dewan Guru yang terhormat, selanjutnya akan membacakan peserta dari bawah. Inilah peserta penampil pertama dari MMA Muslim Marital Art Martial. Oh, salah baca dia. Inilah Martial Art. Tiga, dua,